Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Ngem agibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan, adda daydi kalman. Lagip ti Napalabas. Programa nga inkay pakangngegan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mangted adal, liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipud kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti Napalabas. Hello manen kadakayo amin, papagayam. Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Iti daytoy a gundaway, maysa manen a surat ti intay ikkan biag ditoy laeng programatayo a Lagip ti Napalabas. Daytoy ket naadaw iti pakasaritaan ti pagayam a kayatna ti agpailinged iti nagan a Patricia. Kastoy man ti kunana, "Dear Miss F, Patricia ti sibubukel a naganko, ket kiddawek nga awagannak latta koman iti Tricia. Nakapagsuratak met tapno innak ibinglay toy padasko. Padas a nangibati kaniak iti saem nga agingga ita ket diak pay laeng malipatan. Ket tapno nalawag ti amin, rugiak ngaruden ti agsalaysay." Pasensiaka la koma no sika metten ti pangibagbagak iti sakit ti nakem a marikriknak, Tricia. Awan aniamanna, Ivan. Maawatanka. Isu nga okay laeng kaniak. Agyamanak, ha? No apay met ngamin nga agingga ita, ket diak pay laeng malipatan daydiay a Mariel. Ivan. Nasakit unay ti nakemko. Tumuknos sadi langit ti gurak kenkuana gapu iti panangisukatna kaniak iti sabali a lalaki. Nagsakit. Nagsakit, Tricia. Ala, husto dayta a panagin-inummo. Amangan no masubraam manen ket dikanto manen makastrek iti trabahom gapu iti hangover. Bay-annak koma laeng. Kayatko ngamin nga ipapas ti sakit ti nakemko. Kayatko ti manglipat. Danggayannak man ketdi, Tricia. Ha? Alan. Oh, adtoy ti baso. Kargaakon, ha? Oo, oo, bassit laeng, a. Amangan ketdi no mabartekak ket diak makaawid. Awan parikut iti dayta. Iyawidka no kasapulan. Ania? Oh, cheers! Cheers, Ivan! Lay your troubles on my shoulder. Put your worries in my pocket. Rest your love on me a while. Tricia, awisenka koma a rummuar inton malem. Ah? Dimo ibaga a mapanta manen aginum? Ah? Saan. Diakon kayat ti uminum. Os? Pudno ti ibagbagak, Tricia. Namirisko ngamin. A siakto met laeng ti marigatan no kanayon ti panaginumko iti arak. Ay, ket very good ngarud a, ta nasapsapaka a nakaamiris, Ivan. Wen a, rummuarta inton malem, ha? Ngem saanen nga iti bar ti papananta. Sadino ngay ngarud? Ilibreka man iti maysa kadagiti nginginaen a restaurant iti siudad. Ah? Ay, ket pakaragsakak unay a no pudno dayta nga ibagbagam, Ivan. Ket wen met, saanak nga agang-angaw, Tricia. Ilibreka talaga. Okay. Nobiom kadin ni Ivan, Tricia? Ah? Ni, apay met a nakunam ti kasta, Arlene? Wen a, ta masansan met ti iruruaryo. Ken sabali ti closeness-yo, friend. Ania? Sika talaga, friend. Ipakatmo manen ti kinamanagpaliiwmo a kunak. Ah? Ay, siempre, ah. Ket, saanak a nagbiddut, saan kadi? Nagbiddutka, friend. Saankami pay nga agnobio, ania? Saan pay, kunam, friend. No kasta ngarud, addanto posibilidadna a dakayonto. Ania? Hustoak kadi, friend? Ammok nga agayatka ken ni Ivan, Tricia. Shh! Ta ngiwatmo, friend. Dimo unay pigsaan. Amangan no adda makangngeg kenka ket ania pay ti panunotenda? Ah? Bay-am a, panunotenda lattan no ania ti kayatda a panunoten, friend. Aklonek a crush ko ni Ivan. Ngem siempre, diak met ipatlaw kenkuana dayta a. Amangan no kunaenna nga easy to get-ak no bilang laeng. Di met ka-break-breakda laeng ken ni Mariel? Wen, 6 a bulanen ti napalabas manipud nag-breakda. Ket 4 a bulan metten nga agar-arem kaniak. Ay, ket dimon palusposan a, friend. Aklonemon. Dikan agpakipot. Ta amangan no makabirok pay iti sabali a pangibaw-inganna iti panagayatna kenka. Kanayonnaka met a sukonen ken itulod daydiay nga Ivan, anakko. Apay, agar-arem kadi kenka? Kinapudnona, Tatang. Nobiokon ni Ivan. Kasta aya? Wen, Tatang. Ket planomin ti agkallaysa. Ket sapay koma ta umannugotkayo. No siak la a maysa, awan parikut iti dayta, anakko. Pakaragsakak ketdi a tapno maisimbam metten ti biagmo. Sika laengen ti awan asawana kadakayo nga agkakabsat. Wen ngarud, Tatang. Ala ket, no talaga siguradokayon iti dayta a pangngeddengyo, ibagam ngarud ken ni Ivan ta dumanondan. Iti kasta, mapagsasaritaantayo metten ti maipapan iti panagkallaysayo. Wen, Tatang, ket agyamanak unay. Agsaganakayo, Nanang. Dumanontayon iti mabiit. Ay, ket wen a, anakko. Kanayonkami met ket a nakasagana ken ni tatangmo. Banag a pagyamanak unay, Nanang. Imbag laengen ta dakayo ti inted ti Dios a dadakkelko. Ta no saan laeng, diak la ammon. Pagyamananmi met, gapu ta sika ti intedna nga anakmi, Ivan. Malaksid a nataer, nasingpet, ken nagagetka pay, anakko. Unayen dayta a panangidayawyo kaniak, Nanang. Ay, ket siempre met a. Isu a dimon ibaybayag ti panangasawam, anakko. Iti kasta, maaddaankami metten a dagus iti apoko. Wen kadi, Nanang, umadanin. Bassit laengen a gundaway ti urayen, agkallaysakamin ken ni Tricia. Congrats, friend! Mano laengen nga aldaw ti palabsen, agkallaysakayon ken ni Ivan. Naan-anaykanton kas Mrs. Martinez. Wen, friend, ket agyamanak unay kenka, a. Ngamin, manipud inrugimi ti nagplano maipapan iti panagkallaysami, kanayon ti kaaddam iti sibayko. Siempre met, a. That's what friends are for. Thank you a talaga, Arlene. Ay, wen gayam, simmangpet kadin dagiti souvenirs? Wen, don't worry, okay? Dimon pakadanagan dagita. Siakon ti makaammo a mangisagana kadagita a banag. Dimon istresen ti bagim, friend. Ti rumbeng ita kenka ket naka-beauty rest, okay? Okay, friend. Oh, apay nga itaka laeng, Ivan? Rabiin a. Pasensiakan, Tricia. Naimasanmi ngamin ti nagistoria kadagiti katrabahoak. Diak metten napupuotan ti oras. Rabii gayam. Nabartekka? Kua, saan met. Nakainumak la bassit. Nanganka kadin? Saanak a mabisin. Nabsogak iti pulutan. Kayatkon ti maturog. Ag-shower-ka pay nga umuna, a. Iti kasta, presko ti bagim a maturog. Ay, wen man nga agpayso. Oh, adtoy ti tualia. Adtoy met ti pagsukatam. Umunaakon iti siledta. Makaturturogak ngaminen. Ah, sige. Sumarunoak met laeng a dagus kalpasan ti panag-shower-ko. Ay, wen gayam, immawag ni Nanang itay. Apay kano? Kidkiddawenna ti panagawidta idiay balay. Kasangay ngamin ita ni Tatang. Ket iyaw-awisna nga idiaytanto a mangrabii. Ket wen a, dagasennakto ngaruden idiay opisina kalpasan ti trabahom. Wen a. O sige ngarud, urayenkanton idiay opisina inton malem. Kumusta ngay met ti panagdennayo ken ni Ivan kas agassawa, balasangko? Kaasi ti Dios, Nanang, nasayaat met. Adda met dagiti gundaway nga adda saanmi a pagkinnaawatan. Ngem maurnosmi met laeng a dagus. Ay, ket nasayaat met ngarud a no kasta, balasangko. Wen, Nanang, napaneknekak a talaga a nasingpet ni Ivan. Isu nga awanen dawatek pay. Ay, wen a, talaga a nasingpet ni Ivan, balasangko. Isu ti kasisingpetan kadakuada nga agkakabsat. Wen ngarud, Nanang, dayta ti kanayonna nga ipannakkel kaniak. Ay, ket agawaanyo a ti agaramid. Iti kasta, makita ken maaw-awirmi pay met dagiti agbalin nga apokomi kadakayo ken ni Ivan. Ah? Ay, wen a, Nanang. Dumtengto latta dayta a gundaway. Wen, ngem diyo kadin ibaybayag. Ta ni, bumaket ken lumakaykamin ken ni tatangyo. Saankaminton a makaaw-awir no kua. Ah? Bay-anyo, Nanang. Ibagakto ken ni Ivan dayta. Oh, adda kadi parikutmo, Ivan? Ha? Ne, apay met ta nadamagmo ti kasta, Tricia? Kasano? Masansan metten ti panagawidmo a kasta. No adda parikutmo, ibagam. Iti kasta, pagsaritaanta a nasayaat. Saan ket a kasta a kanayonka nga agbartek. Awan parikut. Awan. Diak la ngamin mapagkedkedan ti awis dagiti katrabahoak. Isu mapaspasuboak no kua. Siguradoka? Wen, kunak la ngaruden, danagmon aya. Isaganam man ketdi ti pagsukatak, ta agdigosak man. Ta ni, nagdagang ti panawen. Ala, inka ngarud agdigosen. Ikabilko iti rabaw ti kama ti pagsukatam. Kalpasanna, sumarunokanto metten idiay kusina ta isaganakon ti pangrabianta. Daydiayen ni Ivan. Simrek iti banio. Kitaek man ti cellphone-na. Sabali ngamin ket ti agparparikna kaniak. Kitaek dagiti messages iti Messenger-na. Puro met dagiti katrabahuanna dagitoy. Awan met ti makitak a sabali a kachat-chatna. Ay, nasobraak sa manen ti nagpanunot. Ti nasayaat, isublikon. Adda nag-message. Ay sus, na-open ko metten. Sino daytoy? Babai met ti profile picture-na. Ne, adda met napalpalabas a convo-da. Basaek man. Inkasarko ni Tricia gapu iti sakit ti nakemko kenka. No nalaka laeng koma nga isinak ti asawak, ta sikan ti asawaek. Uray ania ti ar-aramidek, talaga a diak mapilit ti bagik a mangayat ken ni Tricia. Ngamin, agingga ita, sika pay laeng ti ipitpitik toy pusok, Mariel. Ania ti kayat a sawen daytoy? Basaek ti chat ti babai. Agpadatan a nakiasawa. Ngem mabalinta met latta ti agsarak iti sigud a pagsinsinnarakanta. Ammom metten. Maysa laeng a text, chat wenno awagmo, I'm on my way. Adu met ket ti nagsina nga agasawa gapu ta saanda a naragsak. Diosko, ania ti rumbeng nga aramidek? Isuronak koma, Apo. Nasayaat met ta simmangpetkan, Ivan. Apay kadi? Kasla inur-uraynak, a. Talaga nga inur-urayka. Gapu ta adda kayatko a pagsaritaanta. Ha? Ti ammok, kabaelak nga ilimed ti amin. Ngem saan gayam. Nay, ania ti kayatmo a sawen, Tricia? Linuktak ti cellphone mo idi naminsan nga aldaw. Ania? Pasensiakan no nakibiangak ti cellphone mo. Madi ngamin a talaga ti agparparikna idi kaniak. Isu a kinitak ti inbox mo. Ket saanak a nagbiddut. Tricia. Nabasak ti convoyo ken ni Mariel. Nagsakit, Ivan. Nagsakit. Awan umasping ti kinasakitna. Apay ngamin a nakibiangam ti cellphone ko? Saan a rumbeng a nakibiangam daydiay. Tapno agtultuloy met ti panangluklukom kaniak, kasta kadi, ha, Ivan? Tricia. Ita, kayatko a mangngegan a mismo kenka. Ket sapay koma ta pudno laeng ti ibagam, Ivan. Ha? Ay-ayatem kadi pay laeng ni Mariel? Saan met nga iti kasta. Wen ken saan laeng ti kayatko a sungbatmo, Ivan. Ay-ayatem kadi pay ni Mariel? Sumungbatka! Wen. Ivan. Diak koma kayat nga ibaga. Ngem pilitennak met ngamin. Pasensiakan. Ngem inaramidko met amin a kabaelak a mangayat kenka. Ngem talaga a ni Mariel latta ti pitpitik toy pusok. Sorry, Tricia. Nagsakit, Ivan. Nagsakit. Ngem, uray no kasta, saanna a kayat a sawen nga agsinatan. Diak met kayat a madadael ti binukelko a pamilia. Agdennata latta, ta agasawata ket ngarud. Ikarik, pagserbianka latta kas asawak, Tricia. Tricia, rabiin, huston dayta panagin-inummo. Nabartekka. Baybay-annak koma laeng, Arlene. Kayatko ti makalipat. Kayatko nga iliwliwag ti sakit ti nakem a marikriknak. Tricia. Nagsakit. Nagsakit, friend. Maawatanka, friend. Ngem dimo koma met papasan ti bagim. Sika met laeng ti agbalin a nakakaasi iti kasta nga ar-aramidem. Ania ti rumbeng nga aramidek, friend? Sinaak kadin ni Ivan? Diak ammo, friend. Ngem no siak laeng a maysa, rumbengna laeng met ket a sinaamon dayta a lalaki. Saanmo a deserve ti kasta nga ar-aramidenna kenka. Arlene. Pudno a sika ti inkallaysana. Ngem saan met gayam a sika ti ay-ayatenna. Imbes koma a sursuruennaka nga ayaten, saan met ta makisinsinnarak ketdin iti ex-na. Dayta ngarud ti dakkel a parikutko ita, friend. Agingga a saan a maputed ti komunikasionda, agbalinka latta a panakibbutas iti imatang ni Ivan. Talaga a nasakit a, ngem isu met ti mangriing kenka iti kinapudno. Agpanunotka koma a naimbag, friend. Tatang. Ala, huston dayta panagsangsangitmo, anakko. Maawatak ti riknam. Ngem masapul nga agbalinka a natibker. Ania ti rumbeng nga aramidek, Tatang? Adda met punto ni Arlene a gayyemmo. Ngem ania ngay ngarud ket adda ditan. Saan met a basta-basta ti makisina, nangruna ket nagkallaysakayo metten ken ni Ivan. Tatang. Ti rumbeng nga aramidem ita ket ipakita ken ipariknam iti asawam nga ay-ayaten ken ipatpategmo latta iti likudan ti inaramidna kenka. Patiek a masursuronakanto met laeng nga ayaten, anakko. Tatang. Ti napateg, saannaka met a sininaan. Sika latta ti pinilina nga uray kunana a ni Mariel pay laeng ti ay-ayatenna. Mamatiak a malipatannanto met laeng ni Mariel. Basta pakitaam laeng iti nasayaat ti asawam. Tatang. Ammok a narigat, anakko. Ngem nasken a lumabanka. Ta no ipakitam a nalupoyka, katawaannaka laeng dayta a Mariel. Saan a rumbeng nga agpaabakka. Ipakitam iti asawam a saan a nagbiddut iti panangikallaysana kenka, anakko. Aglalaok nga emosion ti marikriknak ita, Miss F. Diak ammo ti aramidek. Panagriknak ket agingga ita, luklukuennak pay laeng ni Ivan. Ngem saanak a makareklamo. Ngamin, kasla awan met karbengak nga agimon nga uray agasawakamin, gapu ta saannak met ngarud nga ay-ayaten. Ngem uray no kasta, mangnamnamaak latta a masursuronakto met laeng nga ayaten ni Ivan. Ta uray inaklonna a ni Mariel pay laeng ti ay-ayatenna, nasayaat latta met ti ipakpakitana kaniak. Naasikaso, nasingpet ken narespeto kaniak kas asawana. Banag a rumbengna laeng met a pagyamanak. Daytoy man ti padasko a diakto pulos malipatan. Toy pagayammo, Tricia. Kenka, pagayam Tricia. Saantayo met ketdi nga agpapada iti kapanunotan. Ngem no siak laeng a maysa, no la ketdi ta nasayaat met ti ipakpakita ni Ivan kenka, panagkunak ket rumbengna laeng met nga ipakita ken ipariknam kenkuana ti aglaplapusanan a panagayat ken panangipategmo kenkuana. Patiek a dumtengto ti aldaw a maamirisna ti kinasayaatmo a babai ket maakseptarna nga adda gayam asawana a mangipatpateg kenkuana. Kasaritam manen ni Ivan ket ibagam a no talaga a dina kayat a madadael ti binukelna a pamilia, liklikannan ti makisinnarak iti ex-na. Ala kastan, pagayam Tricia, ket pagyamanak unay ti inka panangibinglay iti kapadasam ditoy programatayo a Lagip ti Napalabas. Inyurnos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagut kadakayo toy YouTube channel-tayo, Miss F Drama. Agyamankami iti inkay panagdengngeg.